Ndicela ningandivi wrong guys ne, but ayikhona shem ndiyawasizela mna la majita kusafuneka ekhethe umfazi kula magungqa over 30. Abaphucuka abantu abaya for the more beguga the more ingqondo icutheka. Abeva kuninzi athi mabayeke into edibene ne-theme. Yonke into apha kubo funeka ibe yi-group work, ibe yi-uniform. Hayi ndiyo-fashion guru mna kuqala guys, but noba kuthiwani ayizo-tracksuit zoswenka ezi. Noko guys ayo-outfit yonxitywa kwi-outing le. Imagine kusithiwa icherry ejani ibone okaspare for ndinxiba obubhanxa. Nongabula pha ebhek nayo shem uthi yakho bantu apha nabo amantombane eshori for nontombi odidi badwelile phaa isandla esinqeni ngathi baza kwenza i-restation, but ke asikho lapho namhlanje man guys. Asiyityanga kamandi ne-Father's Day izolo ngenxa yabanobumba bakhulu. Phofu into yamankazana ayikho fair, thina siya all out nge-Mother's Day. Akho nto bangasifuni yona, ziigift ziimali ezinkulu. Thina kuthiwa happy Father's Day uyamfumana phaa emntaneni nakho. Phofu akho nto ibhetere nalapha bazasithi ntimfa ngalaa gift iyi-1 ka-all occasions. Esaa sonka sethu semihla ngemihla, i-birthday yakho, i-Valentine's Day, Father's Day, gift iyi-1. So uswelekelwe mos uzawuthuthuzelwa ngechifichifi, but ke asikho lapho namhlanje man guys. And futhi ndisola lo unenjibhabha apha, futhi uba i-idea yakhe le ngathi nguye umuntu ethanda izinto apha, but ke wethu guys kusemhlabeni apha man yazi. Abasisi abazongayenzi ipijama party eMall for ndinxa bezive befuna.